PS lang nangle phansi mai phu atu na bipana tan nangle mai phu pu ithithini alam rat phathan poni ma kopi pas nangle phan pu nang pi la pen rat ko nangle phan aning na je the to media korte phan aprangsi kachuru pilo athege pini ladak arang ti phonang so PS kedam tang surinira kristir kep aning kanang bong pen ni tuma phan dak PS long secretary president nang wai tikang lo asong ke japon atum kasini tim setame japon thikide setame la nikan phong bong dam bom si election ta jok bom lo election ke jok abatai bang setame ni tuma PS along ke hai pon bom ason lo non kan pho ke chok abang ke budi risapur lage sarkar pen arondo sila bang so arona teng pensi ni tim dak arong uti phonglang su PS along setame pini ladak khilan terang arong school hemalong si nilitung angko cingrum tulo labang so budi risapur ke labang so budi risapur aputha kalong ado kabe rar atum pen cingwai cingsai tulo kacingwai penajok nini phan kupi aning ke the penone la pen kupi akama tha penone penajok si nini phan siangko mai phu aphana bangke non surinia inkora pli aning kan ang bong pen angko ke japon tu je phan si nini phan mai phu ar punang ki pon thulo la pen kongchung bang bangke ilitema korte jensing terang phan si niwai pon thulo lasi nilita chehok lo nang tuma long thik pusitame non ansu se kipang tang pon thu bomji la pen ansu se kipa prang pon thu bomji ma rara tuma phan ansu se kipang room kelang kalana pon thu thek ji aphan ni si pe du thek ji aphan si nita angko arpu en pon thulo la pen rat along ta alam chak pi thulo nasi non kedam tang MP election hut sitame nilitum suri Bharupira phokep anamang ke nilitum hai etlo pu nitim ning chi thelo nasi non elabang so election aputhak sitame arna makang gin sopen nitum PSRC atum sitame konsiona hon longpok lote kidu kelak hemi yang re atok anu atum an panta nitum kelang kalana jia pansi angsong atum penta ning theklong atok anu thipai thereng kidu akar biatama phan anta alang tum sky si ni kipi penle kadu ka biar ratum ka chitu kali alang tum alam ki jume la pen arona teng nange thanjir lo arona teng nange thanjir kar biatum kupuson pensi khei kereng jima kupuson si khei aprang ke dam jima ke chirai kom jima la he alama puthak nange than pena joksi ni timta ning thiklong lo non election ki thurun nitum asar jai kathar lapen kapre ke the ke ding atum bikrom hanse lapen sar kiri rong phar lapen angtong ti lapen lo secretary Samson Teron alang nitum ma nitum along korkanthi ex candidate Daniel Teron alang nitum alam the jimisen nitum phan ning nang parung si nitum ta ansu se ning ke the pena joksi ansu se kachipa hai dun vek thekji aphan pusi intang kring pen dak phonglang su along uti aps along sitame nilitum kadhokabe ni sipet pen dusi mesen pen election joglo la pen pini ans tame nitum bidi resapurs tame claim thulong lo la silabang su ar pu bang ke nita dengpon pemilo dengpon si ansu si rara tuma phan ning ke pithe thekji la pen angsong tung pen kuson si bidi sure kachi abom hima bidi sure kachi pibom hima wa phanamang si nitum ta chira phet polang nitum angsong karja patum pen si nitum ta ni sido po la pen ns do verpu pusi nitum pini la bang so media athengnu la pen karbianglong atok anu akar biatuma phanta nitum pachini dak ji apha ma kapathek long ji apha si la bang so media korti tuma phan hanglo media tumanta nitum phan ka to kabe nang pachi thang pipo la pen nang pathek long pipo pusi alang ni phanta nitum ning thelo asin nitum alam theke la anjala nalmen thani ma nilimena mangke long sing be niliro mangke bamon bero
tu pini dak along gu TPS la kupia athesi ka chingwai ma te pini la bang so meeting putha ithithini rat phan pani ma to pini ni to madak bang so me ke chingum nang kok mate ni tum nang so meeting ke pido pon ke la hello ni tum kedam tang surhinira krisir kep aning kan pen pini ansetan ni to nang so EPHRC along claim rapet dam rapet tum sta ni tum ke kedam tang anta abang so party phansi pihai pon bomla asi akonon pini ansetan ni tum mang so ni makso me ke pido pon tani tum arpu kache select mate budiri support ason sini tum bang so me pinchong kon lo tum bang so me ke pinchong mun gela lo arpu bang ke kedam tang sonak thak aban ni tum la yitu ki do tang setting tang num sinon dani tum rat pena ke support mate claim pon thunang jila ko lam mena job ni tum chi claim pon thubom lo ase ni tum ki claim abang fu arpu ki do tum an abang phomen gela han lo mai phu bang ke ni tuma sar lo long sing be adun thu chun bang ni lo jen sing terang apen te adun thu mai phu adun thu bang ke sar arun rong pi lo apen adun thu bang ke raju rong pi sa ni tum ki claim phone bo matum si non sitami aku pining la surhini ra ingko rapli aning kan ke bang jilang sitami ni tum si ko chi claim pon thu thipo bosi rada support penanjok ni tum chi claim pon thunang kok la tante la nang tum kidam tang MP election nadak along gu TPS pet nang tum hai pu aning thedoma ni tum gela ke dake along wuti APS along ni tum ke hai erlo pusi ni tum ke chila khai lo mate ning ji thib lo ning chi thib lo athege ke dam tang an election ni tum ke dake first division se dambom lang la he non la surihini ra ko ra planning kan sta ni tum ke EPHRC ke pharuk plira phoke babut bang long back pusi tum ke ning chi thib pensi ke dolo tante kadok we lada along gu TPS long pen ko na budlo amutle abud la ke total ni tum la bang so abud bang ke 742 do pharut roxy ra plikebra hini do sinon ni tum ke pur pon thu ke long pon thu ni tum ke chela kha teng bang ke pharu plira phoke bang abud bang ni tum long pon elo pusi ni tum ke ning se long man si ke dolo